que el bruxismo del sueño de mi paciente tiene una acción central, un origen central, un origen en el sueño de este paciente, que hace que el cerebro de este paciente microdesperte y ahí taquicardia, ahí actividad muscular. No, tiene relación con la periferia, con el diente. Tanto si la persona no tiene dientes, pero tiene un cerebro, aún puede tener bruxismo, porque el bruxismo se activó en el cerebro, microdespertó, el corazón latió, actividad muscular. Si la persona tiene dientes, choca los dientes, toca los dientes, se arregla los dientes. Si no tiene dientes, seguirá haciendo bruxismo, realizando una actividad muscular, tendrá bruxismo, caracterizado por esta actividad muscular, masticatoria, rítmica,